Htaw Tsi Rung gaw sat si na n mai jang, si na aten du wa jang he, makarai magam gun ni hpe dum ai. Ning sha n si hkra akyu hpyi ya rit nga shaloi hpung set wa, she si sa lu ga law, Karai Kasang hpe nampat langai mi n tawn ai gaw, nampat langai anhte kamhpa mai ai, si ai hpe mung up ai Karai, hkrung ai hpe up ai mung Karai, dokta ni a dokta, tama daw ni a tama daw, Yesu Hkristu re. Anhte ni shawng nnan Karai Kasang ta hta mungga matu akyu hpyi na, mungga hkam la ga. Karai Kasang e, na chyeju hpe shakawn ai, dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga, anhte hkam la na re, ndai mungga gaw, online ntsa kaw madat nga ni yawng hta ra ahkyak dik ai mungga rai u ga, chye na hkawn hkrang ai ahkaw ahkang jaw ya rit, ndai mungga gaw sumsing lamu kaw nna, Karai Kasang nang shayu dat ai hkrung ai mungga rai u ga law, na a shangun wa hpe Karai Kasang jai lang ya rit, madat ai yawng hkra chye na hkawn hkrang nna, kabu gara ai hte, ndai mungga hte kabu lu mu ga, ngu na akyu hpyi ai re, ndai mungga madu rai nga ai, Yesu Hkristu a mying nsang hta chyeju shakawn akyu hpyi ap nawng da ga ai, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Nang nan ndai mungga hpe hkam la lu ai zawn, manang wa bai hkam la lu hkra, share hku na karum ya u. Nang mungga n chye htawn ai manghkang n nga ai, nang nan share ai gaw, nang nan sasana galaw lam rai sai. Nang sasana galaw lam yawng hkra lani mi, Karai Kasang a man hta myi man pa lu na re. Dai ni anhte Myen mungdan kata kaw yu dat ai shaloi, shinggyim masha ni law malawng ngu na, nnam machyi ai ni mu nga ai zawn, nkau mi gaw COVID-19 a majaw, machyi hkrum sha ni mu nga ai, grai hkrit tsang ai ni nga na re. Rai yang gaw, anhte ga shaka dingsa, prat na Chyum laika hta na, myihtoi ni a prat hta na, machyi makaw masha ni, gara hku shamai la ai, gara myihtoi wa akyu hpyi ya na mai wa ai, Chyum laika kaw hkaja shaloi grai law hkra mu lu ai re. Dai ni ndai prat, ndai aten hta rai timung, myihtoi ngu ai, laga laksan n nga timung, Karai Kasang a magam gun ngu ai ni nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang hte ntsan na gaw grai ahkyak ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Chyum ga langai hpe shawng hti na re ai. Lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 24 daw kaji 21 re ai. Shing rai kanu gaw ntsa de lung wa nna, dai ma hpe Karai Kasang wa a yup ku hta tawn da nhtawm, chyinghka la kau nna pru mat wa ai. Ya ndai wa gaw, kashu kasha n mayat n maya ai, kashu kasha n lu ai, maw dung num rai nga ai. Shi a nta hta, Karai Kasang a magam gun Elisha hpe atsawm sha daw ai majaw, Elisha gaw dai maw dung num hpe kashu kasha lu na matu, akyu hpyi shaman ya ai. Akyu hpyi shaman ya shaloi, dai num gaw kashu kasha lu wa ai, ngu hpe mu lu ai. Rai timung, lani mi na ahkying aten hta, kawa gaw mam dan ai ni a hpang de woi sa ai, jan grai ja wa majaw, wa baw hkrai machyi wa ai, anu kaw wa sa na, kanu kaw woi wa shaloi, kanu a lahpyen kaw du ai shaloi, dai ma si mat wa ai da. Dai ama si mat wa shaloi, dai num wa kaw na anhte sharin la mayu na gaw, hpa baw ta, ngu shaloi, kasha si mat ai shaloi, madu wa hpe ma n tsun dan ai, kadai hpe ma n tsun dan ai sha, shi gaw Karai Kasang a magam gun ngu ai Elisha hpang de du hkra sa mat ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ama hpe gaw Elisha wa yup yup re, yup gawk kata na, gadi ntsa mara kau ai, mara dan na du hkra sa mat wa ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte rai yang me gaw, kasha si sai kaw na hkrap, nyang na sha chye rai nga. Kanu kamaw nang dai ni nang wa nang hpa majaw dan re ma hpe me jan prang de woi sa gaw, ndai ram sak sha naw kaji ai gaw nga na matsa na rai nga, rai tim dai num gaw dai hku n re ai. Karai Kasang a magam gun wa, shaman ya ai kashu kasha re, Karai Kasang jaw ya ai kashu kasha re ai majaw, ndai ma a asak gaw Karai Kasang hte seng ai nga majaw, Karai Kasang a magam gun Elisha kaw du hkra sa ai. Elisha hpe sa tsun dan ai. Kaja wa nan Karai Kasang a magam gun wa kaw tsun dan nna bai wa shaloi, shi a kasha gaw, Elisha wa shamai dat ya shaloi gaw, dai ma gaw asak bai hkrung wa ai, ngu ai hpe chye lu ai. Dai majaw dai ni, anhte a asak hkrun lam hta e, hpa mi byin tim, kaning mi rai timung, Karai Kasang a magam gun ni hpe anhte ni myit dum na gaw grai ahkyak ai. Ya dai ni nkau mi, kanu kawa ni, hpa baw byin chye ta, nga sai nga jang, kasha ni machyi sai nga jang, tsi gawk de shawng woi sa na shawng dum mat ai. Machyi sai nga jang, tsi shawng jaw sha na, tsi htu na shawng myit dum ai. Teng nga yang gaw dai hku n re ai, nambat langai Karai Kasang hpe shawng myit dum ra ai. Abraham gaw da kasha Isak hpe rai n shangai shi ai ten kaw nna, shi a kasha gara hku asak hkrung na, Karai Kasang hpe gara hku ap nawng na, mahkra paleng jahkrat da chyalu re nga, hkaja shaloi mu lu ai. Dai ni kashu kasha lu wa ai ni, madu jan machyi ai mi rai rai, madu wa machyi ai mi rai n rai, dai ni anhte nampak langai dum ra na gaw, hpaw ta ngu shaloi, tsi rung re i, tsi rung re, tsi sara wun re i, tsi sara wun re, nampak langai anhte kamhpa mai ai, si ai hpe mung up ai garai, hkrung ai hpe up ai mung garai, dokta ni a dokta, tama daw ni a tama daw, Yesu Hkristu re, machyi wa shaloi, dai ni Karai Kasang hpe shawng dum ra nga ga ai. Aw, nye madu wa hkam n kaja sai, nye kasha hkam n kaja sai, nye ama machyi taw ai, hpa bai shawng dum ra ta, Karai Kasang magam gun wa gaw shawng dum ra ai. Sara e, nye kasha machyi taw ai, akyu hpyi ya rit, n mai sa ai nga jang mung, hpung kaw na tsun na, hpung na akyu hpyi hkam la na, mai sa ai nga jang mung, du hkra sa na, akyu sa hpyi hkam la, ndai lam gaw grai kaja lam re, hpung up wa kaw na akyu hpyi ya na, mai mat jang mung, hpa ta tsi rung n sa ra sai. Lama wa kasha wa naw machyi taw nga ai, kyu hpyi n mai shi ai, sisi hkam la ra ai, nga jang hpung up wa gaw, grai grai, na kasha gaw sisi hkam la ra ai rai lit dai, woi sa su, nga jang shaloi woi sa, grai hkrak dik ai lam re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya nkau mi gaw Karai Kasang magam gun ni hpe n dum ai gaw, hpa n dum ai, machyi wa sai, ma ni machyi wa mi rai rai, madu wa machyi wa mi rai rai, kashu kasha ni machyi wa mi rai rai, hpa bai shawng dum a ta? Tsi rung de htaw kagat mat wa na shawng dum, kaja na htaw kagat mat wa i? Htaw tsi rung gaw sa si na n mai jang, si na aten du wa jang he, Karai magam gun ni hpe dum ai. Sara e, nye kasha machyi taw nga ai law, si hkyen sa na re nga, nye kasha n si hkra akyu hpyi ya rit nga shaloi hpung set wa, she si sa lu ga law, Karai Kasang hpe nampat langai mi n tawn ai gaw, dai majaw dai ni, Karai Kasang hpe nampat langai tawn da nna, machyi kaba hkrum wa jang, na kasha mi rai ngai, na madu wa mi rai ngai, na madu jan mi rai ngai, kadai mi machyi yang machyi, na nta na langai machyi yang, nampat langai tsi rung hpe rai n dum yang, tsi sara wun hpe rai n dum yang, Karai Kasang hpe dum ra ai, Karai Kasang hpe dum ai lam gaw, anhte a matu kaja dik ai n-gun kaba langai re, Karai Kasang hpe tsun dan mayu ai rai yang, nang nan tsun dan mai zawn, hpung up sara wa kaw sa na akyu hpyi hkam la lam gaw, kaja dik ai lam re. Ya ndai Mawdung nu mu, Karai Kasang a shaman chyeju a majaw, myihtoi wa hpe hkungga lara ra a majaw, shi kashu kasha bai hkap la wa, shi kasha bai si mat wa rai timung, shi a ma a asak hkrun lam mahkra gaw Karai magam gun wa ta hta wa ap ai. Shaloi myihtoi wa gaw, dai ma hpe bai shamai ya ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni, anhte asak hkrun lam gaw machyi makaw, hpa mi byin timung, Karai Kasang magam gun ni hpe anhte ni hkungga lara ai na, anhte ni akyu hpyi hkam la ra ai, shi kaw du ra ai, hpung up sara wa kaw na tsi rung de lai mu nga jang lai, kyu hpyi mai na mai jang mu, dai hku rai sai, dai gaw ahkyak dik ai lam re, ngu n-gun jaw mayu ai. Ngu na 2 Hkawhkam laika daw kaba 5 daw kaji 14 hpe hti na n-gun jaw mayu ai. Shing rai Karai Kasang a masha wa tsun ai hte maren, Yawdan hka de yu wa nna, shi hkum hpe sanit lang kapruk jang, shi a hkum shan gaw ma kaji a hkum shan zawn rai nna, shi hkum gaw san pra wa ai, nga tsun ai. Ndai wa gaw Naman rai nga ai. Hpyen jau bu kaba re, shi gaw manggang kap ai ana, hkam sha ai masha rai nga ai. Kaya kahpa lu, kaya kahpa e, shi gaw kaya kahpa nan rai nga ai. Rai timung, shi kaning n chye di ai. Dai mungdan ting, shi a manggang kap ana mai na matu, masha tam shangun ai, hpang jahtum e, Karai Kasang a masha, Elisha wa kaw du yang mai na re lam hpe, shi a nta bungli galaw ai num jan wa kaw na ai majaw, kaja wa nan ndai zawn re, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai Ju num masha ni gaw, kasi kaja re, dai ni anhte mung galaw ga mi du du le, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai ni anhte tai na matu hkrai ahkyak ai, ngu na n-gun jaw mayu. Ndai num masha wa a marang e, dai hpyen jau bu kaba Naman wa gaw, Elisha kaw sa nna, gara hku galaw na rai ta, ngu shi, Yawdan hka hta sanit lang kapruk kau. Teng nga yang shi gaw hpyen jau bu kaba, manu mana arawng aya lu, masha wa law law hpe woi awn ai wa rai nga ai. N kap ai nga na shi dang rang ai, mai na i n mai ai, rai timung, Karai Kasang a masha tsun ai gaw, Karai Kasang tsun ai rai nga ai, nga majaw, kaja wa nan e, shi Yawdan hka hta sanit lang, dung dat rawt dat, dung dat rawt dat, htai hta rawt galaw dat ai hku rai nga ai. Sanit lang nga jang, shi a manggang ana mai mat ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang a magam gun hte hkrum jang, yawng hkra asin pyi ai. Dai gaw, Karai Kasang a magam gun na wa kaw gaw authority ahkun ana grai nga ai. Karai Kasang gaw mai nga yang mai tsai lu na ahkaw ahkang, hpung magam gun wa kaw Karai Kasang gaw apyi awa shaman chyeju jaw dan da ai. Dai majaw hpung up sara Karai Kasang a magam gun ni gaw anhte na kanu kawa mu re, Karai Kasang a malai, anhte ni gaw Karai Kasang a magam gun ai ya, shi a bungli galaw ai, Karai Kasang nan namman jaw tawn da ai, Karai Kasang nan shi a ahkaw ahkang, apyi awa hte shi a magam gun nga re majaw gaw, Karai Kasang a magam gun ni a ga gaw anhte grai madat mai ai re, ngu nna yawng hkra hpe e n-gun jaw mayu ai re ai. Anhte Chyum laika dinghka ja yu, Chyum laika dinghka ja yu. hkam kaja chyeju jaw ya lu ai mung, Karai Kasang sha re i. Dai majaw, hkam kaja mayu yang, Karai Kasang a ga madat na anhte a asak hkrung nga ra ai. Hkam kaja chyeju gaw, mungkan hta hpa hte galai la n lu ai, ngu hpe ngai grai chye na wa. Ngai mu ai shaloi gaw, hkam kaja na matu ngai galoi akyu n hpyi ga, hpa majaw ngai grai hkam kaja i, dawng dawng mi re. Masha ni sharai, hkam kaja na matu akyu hpyi ya rit, hkam kaja na matu akyu hpyi ya rit nga shi, ngai gaw grai n rai dum ai hku rai nga. Kaja wa nan tinang, maigan ni sa jawng ni lunghkawm shara hkan e du machyi makaw kaba hkrum wa shaloi gaw, dai shaloi she hkam kaja ai akyu gaw, tinang grai chye na wa ai. Hkam kaja yang, laika mung n lu galaw, assignment mung n lu galaw, i jawng, tan mung pungman n lu lung wa. Shaloi gaw laika hpang hkrat wa. Dai majaw assignment galaw na ni gara hpa galaw na re n chye wa. Dai majaw hkam kaja lam grai ahkyak ai. Ja gun hpaw tam ai ni mung hkam kaja lam grai ahkyak ai. Ya nkau mi COVID 19 n kap ai ni, Karai Kasang hpe grau na chyeju shakawn mu. Kap sai ni mung, ndai mungga hpe madat la nna, Karai Kasang magam gun ni hpe anhte ni akyu hpyi hkam la ra ai. Karai Kasang magam gun ni hte htinglu htinglai, matut mahkai ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ga shaka ningnan kaw na, Luka laika daw kaba 17 daw kaji 15, 16, 17, 18, 19 kaw hti wa yu shaloi, gade ai lam mu lu ta ngu shaloi, manggang kap ai masha ni a lam hpe wa mu lu ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 17 daw kaji 12 hta gaw, kahtawng langai mi de shang wa yang, manggang kap ai masha marai shi Yesu hpe hkap tau ai ta. Daw kaji 14, Yesu shanhte hpe mu jang, nanhte a hkum hkinjawng ni kaw dun mu, ngu dat mu ai rai nna, shanhte wa ma yang pyi san pra mat ai, nga nna Chyum laika kaw rawng ai. Ndai manggang kap ai ngu ai ni gaw, manu mana masha ni e n-gawn n-san galaw hkrum ai ni rai nga. Ya dai ni na ten nga yang gaw, COVID 19 kap ai ahkying aten hte bung ai le i, ashat nga yang kabai jaw ai le, wut, wut di kabai jaw. Ndai manggang kap ai ni mung, mare kaw pyi n mai nga, wu, mare shinglam de tawn kau hkrum ai ni rai nga. Rai tim, shanhte ni ana hpe mai mayu ai majaw, Yesu a hpung dagu gaw shanhte hpe shamai ya lu na re, Yesu hte hkrum jang mai lu na re ngu hpe shanhte a kam ai majaw, Yesu a hpang de du hkra sa ai. Shaloi shanhte ni Yesu a man e gum dagup nna shanhte ana mai mayu ai hpe tsun dan ai shaloi, nanhte hkinjawng ni kaw wa nna da, wa madun u nga. Gara hku mung n mai byin ai shanhte zawn de, Samari masha, manggang kap ai masha, hkinjawng ni kaw mai kahtep ai, mai kanyip ai baw pyi n re ai, nlung din hte pyi kabai sat kau mai rai nga. Rai timung, shanhte dai lam hpe n myit ai, mai wa na i, n mai wa na i pyi hpe n myit ai, rai tim, Yesu a ga gaw, wa madun u ngu ai ga, dai a ga madat ai majaw sha wa mat ai. Rai tim, lam kaw hkawm nga yang pyi da, shanhte mai mat wa ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni, nang manggang kap ai kun, nang hpa ana byin ai kun, COVID 19 byin ai kun, hpa hkum tsang, Chyum laika hta Karai Kasang tsun da ai ga hpe madat mara u i, Karai Kasang a ga madat mara wa gaw, ana ahkyak kaw na lawt lu nna, dai ana ahkyak gaw na sum de ni wa lu na n rai, Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw ya nna, nang hpe shagrau sha-a, nang hpe shamai shatsai na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Ya dai ni, anhte ni hpa bungli galaw na rai timung, kaning mi re na rai timung, nambat langai, Karai Kasang hpe shawng dum nna galaw ra ai. Karai magam gun ni hpe tai byin ra ai. Karai Kasang magam gun ni hte bawng ban ra ai. Karai magam gun ni hpaji jaw ai ga hpe hkap la ra ai. Karai magam gun ni hpaji jaw ai ga hpe hkap la ai lam gaw, anhte a matu grai awng dang dik ai lam langai re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni nkau mi ana ahkya grai byin wa, COVID 19 byin wa shaloi, jam jau jam hkaw re ni grai paw pru wa ai, nkau mi aten n du na si mat wa ai, nkau mi gaw, mi paw yaw kau dat ai majaw, dai zawn ni nga. Dai majaw, dai ni anhte npaw yaw ga, ndai ahkying aten hta asi mai si ai mahkrun law law nga e, dai mahkrun hpe tam na si ga, ngu na n-gun jaw mayu ai, myit grai ahkyak ai. Aw, ngai gaw COVID 19 kap taw sai majaw, myit si mat sa na kun ngu ai myit hte n mai ai. Ga, ngai ya num ma lu ai, ngai COVID 19 kap sai. Ngai si maw wa yang gaw, nye kashu kasha ni kaning rai nga pra na, nye a num ni gara hku nga pra na, ngu dai myit ai sha, COVID 19 kap timung i, ka jagrawng kawa na hka li bu ai hku sha sawn la kau ga i, mai na re ngu, n kam sha timung sha hkrum ai sha ga, mu mu mai mai, shadu shangun ga, ya ten gaw machyi na ten n rai sai, kanu num ni e, tinang a madu wa ni machyi yang mu i, machyi na ten n rai sai majaw, na nta gaw, rem da u magwi sat jaw, katawng jaw, htau su pyuk ni pyuk jaw, u shan ni shapyaw jaw, mu mu mai mai jaw sha u, COVID 19 byin ai wa hpe hkru hkru jaw sha u, law law sha lu, ningwa law law sha lu, n mai lu, nang lu sha n sha yang, nang anu ni hpe kau da wa ra na re, dai majaw, n kam kau da re n re, sha, ya king, agaw jaw, kam dim, kam dim, hkru hkru sha, hkru hkru yup, shaloi gaw COVID 19 gaw hprawng maw wa na rai nga e, akyu mu hpyi, rai na, anhte a COVID 19 aten ladaw hpe mu shalai ga, hpa ana mi byin tim i, lusha sha hpe gaw n-gun atsam rawng yang gaw, anhte ni ana ahkya hpe anhte ni lu ninghkap ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Grai chyu ba sai yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba ai chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 1145 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.